Diyos maray na hapon, haligdi sa Shanos Farmhouse. Alas 3 na nganyan ng hapon, digdi sa Muya. And since Holy Thursday, didikit sa naso mga nag-agi na para tinda ki gulayon, mga panira. Ngunyan, maabang ako kung igwaning maaging nagtitinda ng sira. Iba na nindo ako digdi sa Samuyang sa Dit na Barrio, sa Plaridel, sakop ning Basod, Camarines Norte. So ngunyan, maduman kita sa may gilid ng tinampungan ning makaabang kita ning naglalako ning sira. Sana makalikita ngunyan tanganing bukod sa may pagkakan kita, ko din akong pwedeng i-share sa mga pets. Tan mga ido kuya digdi, minsan habo naman ning itong pere-perming panira na tamban, pritong tamban o pritong body. Minsan gusto man ninda ng ibang klase ng panira. Bago kita magduman sa tinampo, halat-halatan ko lang muna itong nadongkong nagpuput-put digdi. So mga para tinda ka digdi sa Muya, kisari-saring bakalon, igwaning kanya-kanyang pang-apod sa tao. So iba may nagpupot-pot, so iba gigamit ito bagang recorded voice na ano siya ni sendang mga tinitinda. Siguro nasa purok uno pa ngunyan, so medyo hararayo pa, kaya ara dyan na kita maduman sa gilid ng tinampo. Meanwhile, maigdi mo na kita sa may irarom ning palapala. Iniso mga tanom ko digdi na passion fruit. Digdi din kami stay madalas ning mga tugang ko ning family ko. Sayaon digdi ang magoy na view ning Manrisik-Risik. So nag-put up kami digdi ning lamesa. Ayan, so that's where we dine. And during good weather, araw kini mainit ang panahon, makusog ang duros, magayon na magstay digdi sa luwas, preskoho na maray, plus an amazing view of Manrisik-Risik. Papahiling ko sa indo kung nasa ng Manrisik-Risik sa part na inining harong. Okay, sana mahiling nindo digdi sa video, sana nakaka-capture taning malinaw. Ayun, so can you see that mountain at my back? Yan ang Mount Manrisik-Risik. Medyo kaipuhan ko lang i-tilt ning kadikit ang camera tanganing mahiling ta siya ning malinaw. Ayan, so I'm against the backlight kaya medyo nawawara siya every once in a while. Pero at yan, tatakang ko maning magandang view ning bundok igdi sa tuyang lugar. So yun niyo ang view ning Manrisik-Risik, magayon na di. Hala, tiko close up ko tanganing mahiling nindo ning masarani. Arogen ka grand ang view digdiyo kan bundok. It is actually situated in Barangay Tuaka, Pamperang Barangay mula sa mga tulong barangay hali sa Muya. Day pa ko na ka dyan sa bundok na iyan, hanggang arog lang kin view ko, pero in view ko everyday digdi sa sakuyang lugar. Magayon na di. Preskoho na maray. During rainy season, medyo nawawara yan, tanatatakpan ng ulap o minsan naman itong fog baga, especially in the morning. Hindi mo siya masyadong maririsa, pero during summer, especially times like this, malinawan talaga sa view mo ang bundok na ini, magayunan siya. Kaya hindi ko piglag inin lamesa mitanganing habang nagkakaka, nag-iirestoryahan, araw ganing kagayon ang view mo. Masiraman sa pagmati, malilingon mo talaga ang ano man na pag-iisip mo o daradarang magabat sa dagan mo. Kaya maugmahon ako na ini ang spot na napili ko na tinduganing farmhouse igdi sa Samuyang lugar. Igdi sa palibot, may hiling ta itong umahanan na sasa kami. Pigpatanaman mi yan kan January, first week of January. So I think around last week of April pwede tanang i-harvest ining mga paroy. Sarama na ang bunga, papahalot tanan na maghinugabos. Tas igwa dyan yung sarong kahon na antanom itong pulutan baga. So kulay, so medyo nagva-violet na nagre-red ang klase kang butil. Masiramon siyang isuman, masiramon din siyang gibuhon po tumaya. Masiram din siya na isap na lang, arog kan kung paano tabaga sinasapnan sa tuyang kakana na maluto. Arog kan, masiramon din siya. Pwede mo siyang siraan ng maski very delicious, nutritious, and bukod duman, itong very unique ang sa iyang color.
kaya nakakagana siya lalong kakanon, lalo kung mga iguaning pritong tambad baga na toyo ano tapos iguaning kape ay so si Ramsan na. Ngunyan kay ba ako digdi sa farmhouse ang sa kuyang mga pets. Ini si Norman. Si Norman ay para lalayan, para bitbit ning maski na anong kayang bitbiton. Nasusuy ako pag nagbibitbit inining sa iyang pigkakanan. Kaya pag oras ning meal time, ako pa sumahanap ning sa indang mga kakanan tapig pa para dara kay kung sa insain. Minsan ginigibong tubagang aragawan aragawan ngayon ning base, so mabitbit ning pigkakanan tapos dadarahon duman si irarom ning santol. Ning santol tapos duman si Namara Lamagan. Ini si Mirko. Hobenon pa niyo. Nasa 4 months pa lang niyo pero dakulaon ng maray. Hambugon ining maray pero malambing. May sugod pa din lalo pag banggi. Patok niya sa naan madadabo talaga na nag-aalingaw yung digdi sa umahanan. Taig di kaya pag banggi. Tuninungo na maray ang panahon. Kaya pag nagbatok ni dahog-dahog na maray hanggang duman sa mga kataraid. Ini ang mama niya si Panda. Ini naka pink choker. Diyos. Panda hiling daw digdibe. Ay goyon. Asan ka dyan, B? O yan. Yan. Mag-ina yan. May man na si irarom ning lamesa si Choco. Mayo man yan pakiaram. Pero may man yan isolated. Siya man nag-isolate kan sa diri niya. Pero pag nasa mood siya makikawat, minsan siya man anapuan ng mga kalokohan. Mabuti nyo tahimik lang. Madalas nagtuturog lang. Pero pag arogan ko ning sa ributan, nagbabaratok ang mga ito, nakikibatok man siya. Ini man si Survivor. Inaan mother of all mothers, tigdi sa muya. Inaan pighalian katong mga ikosarong ni mama. Kaya Survivor ang ngaran kanita. Ini kaya nakuha ning mga ayam Binitbit lang halisok man malabuyon tayo ni kato sabi ni mama. Tingnan na mamidbid na ikoso na yung datrapo. Ngunyan kang nakarigusan na gayon tas malinigo na digdi na nag-i-star sa muya hanggang sa ito nga ning di naman naghali nagparadakol na siya nagparaaki ning kadakol pero yaong gabos naman kay mama kan primero kang naglipat ako dito sa farmhouse nakikipasyar lang indidigdi madigdi pag gusto niya o minsan naman pag mahagad ning kakanon madigdi pag kakakan gen mahali pero lately na pansin ko na digdi na siya staining madalas hanggang sa hindi na nagtuturog minsan nawawara na duman kay mama nakikikakan giraray pero nabalik din digdi kaya arog ganian buhay ko digdi sa farmhouse kay riba mga ayam saka ikos pinisupig duman na to bago na kakanan mi ang view kayan suman si Krisik sa background arog kang nahiling nindo magayon ng bagadi kaya nag-shake ang kamot ta sige na naman dila ning mga ido ko sa kamot permi man yan arog yan sa kuya aratyan sa namado man nakita sa gilid ning tinampota gari na dadawg ko na parani na sa kuyan so naglalako mani pag-abot niya yaw nakita duman so i-off ko muna niyo tapos maisuryahan garara kita sa atyan ngunyan yaw nakita digdi sa may gilid ning tinampo inisubalyo ning hali duman sa harong kayang natatanotan niya itong farmhouse from the street level. Igwadig dining darakulang bato sa gilid. Igdi nagstay ang mga ayam ko habang naghahalat sa kuya. Usually pag nagluwas ako, pag dahilin hindi ako na padigdi sa direksyon na ini, nag-iirinotan na yan mag-iba sa kuya, nagraralamagan sa basog, may mga nahuhulog sa tubig. Yun na kaya ang kawatan ninda, yung playground ninda. Ngunyan, habang naghahalat ako ning parating ning sira, tauto pa kayo duman sa iriinutan niya, may nagbakal kayo duman. Si ate, si tugang ko na panganay sa kuya, nagtataba ning saba, paigwa na kayo ning tabaon ay may mga mature ng bunga. And this time, gugunuin nila tangan ning matumba ni ining ibang puon ni gita. Minsan madiklomon kaya pag dakulo ning puon ning batag arog ganing ngunyan o darakula pati an po ning saba tinataba amin yan tanganing magliwanag ang palibot tapos si ibang mga saha kayan magdarakula din magiging opportunity na masaldangan makabuelo duman sa kinatatanan magdakula man siya so ngunyan nakabakal na ako ning sira pauli na ako duman bibitbiton ko na ining
tinaba na sa ba tangan ni iwa kita duman ning kakanon sa masunod na aldaw tay ni kaya pagpiguno mo na arog ganin na green pa sana a few days later mahihinog na yan so pwede na lang lutuon. Kuyan ngayon sa mga taman kong ayam naghaharalat sa kuya sa batuhan tapos ito si natatanaw tadigdi ang anumahanan tapos itong farmhouse tapos sa likod kayo itong mga kanyunyugan na yan nakabakal na kita ning sira hali duman sa mga naglakaw kaso bago ang binakal ay tamban siya yan bagay itong takulang tamban so may kaliskis na sira masiramon masiram ining sa bawan masiram din ihawon ngunyan ang ginibok ko lulutuin ko siya sa suka so paksiw ang putahe tangon yan yun ako digdi sa luwas ning ano na si Mirko nagpaparakugos na naman sige na naman ang kalot ning mga ayam digdi siya atubangan ko uyan so ko yan no, subundok na pigtataram ko sa Indo so bago yan ang Mount Manresi-Crisig gayon na ano yan tapos yung kidaligdi sa atubangan ng farmhouse yan sa kuyang lugar papasko kong digdi open lang talaga siya manyan malaog na kita digdi ta nganing kuyan maluto ta na ining binakaltang sira igo din pala na kung daradarang sa baso pigtaba ni ate duman sa may gilid ning tanan po kasubago nakulongedig dining puning ning batag kaya kapag in abundance ang mga batag na tanom ni ayan kadakol kami na harvest digdi halos para alaw iba kami ning hinog na sa ba kaya masiraman ang buhay digdi simplehon lang pero di ko iniribay sa ribok ning sugar